Parlamentu Nasionál husu Ministériu Públiku atu investiga kle'an kazu sidadaun Indonézia falsifika dokumentu hodi simu pensaun veteranu. Iha segunda ne'e, deputadu sira iha Parlamentu Nasionál husu ba Ministériu Públiku atu halo investigasaun kle'an kona-ba kazu sidadaun Indonézia dupla sidadania, alegadamente falsifika dokumentu hodi simu pensaun veteranu, tanba ne'e deputadu sira lamenta hodi husu atu prosesa tuir lei. Ida-ne'e ita triste tebetebes, ne'e? Ita triste tebetebes, no ha'u akompaña mós iha média sosiál, ha'u haree ida-ne'e, sira tau sira-nia pasaporte, feto ida-ne'e, no mós iha mós entrevista balun kona-ba señora ne'e, ko'alia ema seluk uza nia naran, atu bele, ne'e pena tebetebes. Ne'e ida ne'ebé ke ita la aseita aktu hanesan ne'e, ita tama iha kriminál. Falsifikasaun dokumentu, só dadus ema nian, ita tama kriminál. I husu Ministériu Justisa, Ministériu Públiku atu investiga buat ne'e ho kle'an. Se lae ita loke espasu ba ema iha viziñu, tanba ita-nia timoroan mós uluk, éxodus ba iha ne'ebá barak. Ne'ebé fasil atu halo dokumentus, tanba ita Timor, apelidu hanesan, moris hanesan ne'e, iha ne'e mak fukun ida ne'ebé ke ema atu halo falsifikasaun no manipulasaun iha ne'ebá. Ne'e aktu ida ke la di'ak. Ne'e duni ami mós la aseita buat ne'e, i ema barak mós ne'e. Buat ida veteranu ne'e, buat ida naran ida segredu no lulik. Timor nia kultura rona naran sira-ne'e sira ta'uk tanba sira luta ba ida-ne'e. Kuandu uza sala buat ne'e mós, sira sente dehan todan ba ema nia ruin no raan, ne'e kultura Timor nia mentalidade. Deputada Helena Martins dehan, kazu ne'e akontese tanba falla husi ekipa verifikasaun dadus ba benefisiáriu sira la sériu, tanba ne'e nia parte mós husu atu órgaun kompetente tenke investiga hodi solusiona kazu refere. Hanesan mós komisaun ne'ebé toma mós responsabilidade ba asuntu ida-ne'e, tanba ne'e maka tuir loloos, ita tenke halo verifikasaun ne'e, verifikasaun ida ne'ebé di'ak liu. Se lae, ita komu bá promete buat ruma ba ema, ou se lae ema mós mai promete, dehan katak depois de halo maka fahe osan, ka nusá ruma, implika maka sidadaun ida ne'ebé estranjeiru ida mai fali hetan fali osan ida ne'ebé tuir loloos ne'e raan ruin nia folin, ne'ebé nia foti. Raan ruin nia folin ne'ebé uza iha rai ida ne'ebé soberanu ne'e nia leten bá fali goza fali iha ema nia rai. Tanba ne'e ita preokupa. Ita ta'uk maka ema ne'e iha kartaun eleitorál mós rua-rua, BI mós rua-rua, pasaporte ida de'it. Entaun implika mós aban-bainrua eleisoens. Ida-ne'e mós ita nasaun ida ne'ebé ki'ik, maibé ita deskontroladu. Ita lakon tiha ona kontrolu ba asuntu sira hanesan ne'e. Ne'e sensitivu duni. Tuir loloos labele akontese. Ne'e la'ós ida de'it maka ne'e, ne'e barak. Tenke buka deteta para labele akontese. Sidadaun Indonézia feto ho inisiál FN, ne'ebé alegadamente halo falsifikasaun dokumentu pensaun veteranu ne'e, Autoridade Seguransa Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Diresaun Nasionál Investigasaun Kriminál, koordena ho Autoridade Migrasaun iha fronteira Batugade, kaptura no submete ona ba prosesu investigasaun hodi lori ba Ministériu Públiku. Luciano Amaral, Agostinho da Costa, GMN.